Fakta unik tentang hewan yang mungkin belum kamu ketahui. Fakta menarik tentang singa atau dalam bahasa Inggris disebut lion. Singa adalah pemangsa besar yang merupakan bagian dari keluarga kucing besar, Felidae, dan merupakan hewan asli Afrika. Fakta menarik, singa jantan biasanya lebih malas daripada singa betina, karena tugas utama mereka adalah melindungi wilayah dan betina dari ancaman predator lain. Mereka memiliki tubuh besar dengan bulu berwarna coklat keemasan yang tebal dan berkilau. Mata mereka berwarna kuning atau kuning kecoklatan, yang memungkinkan mereka melihat dengan baik di kegelapan. Singa memiliki gigi taring yang besar dan kuat untuk merobek daging mangsanya. Fakta menarik tentang lembu atau sapi atau dalam bahasa Inggris disebut cow. Lembu adalah hewan ternak yang sering ditemui di berbagai belahan dunia, terutama di Asia, Afrika, dan Amerika. Fakta menarik, lembu memiliki kemampuan untuk mengingat aroma dan lokasi makanan yang mereka sukai, bahkan setelah bertahun-tahun berlalu. Mereka memiliki tubuh besar dengan bulu berwarna yang bervariasi, mulai dari putih, coklat, hingga hitam. Lembu memiliki tanduk yang melengkung, yang digunakan untuk pertahanan dan sebagai alat untuk mencari makanan. Mata mereka besar dan ekspresif, seringkali menampilkan rasa kebahagiaan atau ketenangan. Menarik tentang kanguru atau dalam bahasa Inggris disebut kenguru. Kanguru adalah mamalia marsupial yang berasal dari Australia, dengan beberapa spesies yang juga ditemukan di Papua Nugini dan Indonesia. Fakta menarik, kanguru dapat melompat sejauh 3 kali panjang tubuh mereka dan mencapai kecepatan hingga 56 km per jam. Mereka memiliki tubuh yang kuat dengan kaki belakang yang panjang dan kuat, yang memungkinkan mereka melompat jauh-jauh. Kanguru memiliki bulu tebal yang sering berwarna coklat atau abu-abu, dengan beberapa spesies yang memiliki warna-warna yang lebih cerah pada perut atau dada mereka. Mereka memiliki ekor yang panjang dan kuat yang digunakan untuk menjaga keseimbangan saat melompat. Fakta menarik tentang burung merak atau dalam bahasa Inggris disebut eagle. Burung merak adalah burung berukuran sedang hingga besar yang terkenal dengan ekor panjang dan bulu berwarna-warni yang indah. Fakta menarik, burung merak merupakan satu-satunya burung yang dapat menggunakan ekornya sendiri sebagai payung untuk melindungi tubuh mereka dari panas matahari. Mereka adalah burung pemangsa dan omnivora yang sering ditemui di wilayah Asia, Eropa, dan Afrika Utara. Bulu mereka dapat berwarna biru, hijau, ungu, dan putih, dengan corak yang berbeda-beda antara spesies-spesiesnya. Burung merak memiliki sayap yang kuat dan ekor yang panjang, yang sering mereka tampilkan dalam tarian indah saat mencari pasangan atau menunjukkan kebanggaan. Fakta menarik tentang gajah atau dalam bahasa Inggris disebut elephant. Gajah adalah mamalia besar yang terkenal dengan belalainya yang panjang dan gigi gadingnya. Fakta menarik, gajah adalah satu-satunya mamalia yang memiliki 4 lutut pada tungkai belakang mereka. Mereka adalah hewan asli Afrika dan Asia, dan merupakan salah satu hewan darat terbesar di dunia. Gajah memiliki tubuh besar yang dilapisi oleh kulit tebal berwarna abu-abu, dengan telinga yang besar dan berbentuk seperti kipas. Gajah memiliki belalai yang fleksibel yang digunakan untuk mengambil makanan, minum air, dan berkomunikasi dengan sesama gajah. Fakta menarik tentang burung hantu atau dalam bahasa Inggris disebut owl. Burung hantu adalah burung pemangsa nokturnal yang terkenal dengan kemampuan mereka untuk terbang dengan senyap. Fakta menarik, beberapa spesies burung hantu memiliki bentuk wajah yang mirip dengan manusia, dengan 2 cakar di atas matanya yang menyerupai alis. Mereka memiliki tubuh yang kecil hingga sedang dengan bulu berwarna abu-abu, coklat, atau putih, yang membantu mereka menyamar di habitat alaminya. Burung hantu memiliki mata besar yang menonjol dan sangat peka, memungkinkan mereka untuk melihat dengan baik dalam kondisi cahaya rendah. Beberapa spesies burung hantu memiliki sayap yang lebar dan bulu-bulu yang lebat, sementara yang lain memiliki tubuh yang lebih ramping dengan bulu halus. Mereka memiliki kemampuan pendengaran yang luar biasa, dengan telinga yang berbentuk seperti cakar yang terletak di sisi kepala mereka. Burung hantu menggunakan paruh mereka yang tajam dan cakar yang kuat untuk menangkap mangsa mereka, yang seringkali terdiri dari hewan kecil seperti tikus dan serangga. Jangan lupa subscribe, comment, and share.